ettevõtted, kes ei eristu, paratamatult satuvad varem või hiljem hinnasõtta. Eristumisega on selles mõttes selge, et ei pea veenma, et peab eristuma, aga häda on selles, et eristumise mõõtmine ja selle kavandamine on suhteliselt keeruline. Mul on Sinise ookeani strateegiast võetud hea põhi, mille peale ma olen üles ehitanud sellise tööriista, millega ettevõtte saab kiiresti määratleda, kas ja kus kohal ta täna oma konkurentidest eristub, kus kohal on parimad võimalused eristumiseks ja millistele eristumise asjaoludele, konkurentsiteguritele tuleks keskenduda selleks, et väljuda lõputust hinnasõjast ja luua klientide jaoks mõistlik ja võimas eristumine.